Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-akini, tedwilt i d-yettuɣalen mkul ass, yal ass, akkagi ɣef lwi n 9 tmeddit, 9 n yiḍ, anda i d-nettawi isallen ɣef wayen icudden ɣer leqdicat n terbaɛt-nneɣ, tarbaɛt n ddabex uḍar la JSK, tarbaɛt i nḥemmel, i nettabaɛ, akk diɣenni leqdicat i d-yettilin nniḍen, ama deg umezruy, ama di tsertit, ama deg yidles, ama di tmetti, d wayen nniḍen. Neḍmeɛ ad d-tilim yid-neɣ aṭas ass-agi i tikkelt nniḍen, akken ad d-nawi kra n wawal ɣef wayen i d-yettilin, ama d akini ɣur-neɣ, daki di Tizi Uzzu, ama d anda nniḍen. Tzemrem ad d-tawim ula d kunwi isallen-nwen, ama di anda tebɣum tilim, ama di Fransa, ama di Kanada, ama di les États-Unis. Neḍmeɛ tadwilt-akini ad tettaẓ ar zdat, mačči ad tettuɣal ar deffir, s yis-wen, s yis-neɣ, nekkni aql-aɣ newjed akken ad d-nettheggi le cadre général bac ad tili tedwilt-akini. Nekk ḍemɛeɣ, acḥal d abrid i wen-t-id-nniɣ, ad d-tessawalem s ttawil n Viber u s ttawil n vidéo akken ad d-tbinem, ayen ara d-tawim ad yili d azedgan, iban anwi t-id-yewwin, u diɣenni ça donne l'impression belli c'est du sérieux. Tzemrem ad d-tessiwlem s tilifun, mais s tilifun diɣenni nekkni yezmer ad yili uɛekker, llan kra ad d-yessiwel s tilifun, meɛna ar taggara ad d-iḍegger yir awal, ayennat, win ur t-nqebbel ara, ur neẓri ara anwa, xas yella tilifun-ines dakini ad d-ibin, mais d acu ara s-nexdem nekkni? Donc, nebɣa yiwen ad yili responsable, imi ara d-yani, d-yawi awal ama ɣef leqdic icudden ar ddabex uḍar, le football, ama ɣer wayen yeɛnan iḥricen nniḍen, tasertit, idles, d wayen nniḍen. Ihi, s lferḥ d ameqqran i ken-id-mlaleɣ i tikkelt nniḍen akken ad d-nawi ɣef waya. Ad nezwir kan i temsalt n Crif Mellal, aselway n la JSK, i yerzan ass-akini ɣer la commission de discipline, netta akked uselway n l'Olympique de Mdiya. Akken teẓram, yella-d lxilaf d ameqqran ass n 17 meɣres akini, imi d-temlal dinna la JSK akked l'Olympique n Mdiya, i texṣer la JSK s yiwen yiswi ɣer ulac, meɛna texṣer dans des conditions douteuses, akken qqaren akkenni, imi l'arbitre Bekwasa yefka apenalti i l'Olympique de Mdiya, i yuḥwaǧen ad terbeḥ, yuḥwaǧ ad terbeḥ, yefka lpenalti i dqiqa tis 94, u dans des conditions anda alɛab yeɣlin mi yefka le penalty, iban-d akk i yimdanen belli ur t-ittuc ara ulɛab n la JSK, yeɣli ar lqaɛa, isemma-yas d apenalty, u ɛla ḥsab Crif Mellal, yenna-yak, nesla i winnat, l'arbitre de touche, yenna-yas, nniɣ-as, yessinyali mačči d, c'est pas un penalty, meɛna yenna-yas, nekk ad ssifliɣ, c'est un penalty, yella neɣ ur yelli, ssifliɣ un penalty. Ma d ṣṣeḥḥa-yakini. Lmuhim, atan tamsalt tettkemmil, tettkemmil ɛla ḥsab le communiqué d-yeffɣen sɣur la commission de discipline n la Ligue, imi d-yeffeɣ tameddit-akini, yeffeɣ-d yiwen ulɣu anda d-yenna la commission de discipline n la LFP testeqbel-d ass n lexmis akini en audience les deux présidents de club, l'OM Médéa et JS Kabylie, mbeɛd awal i d-yellan sɣur-sen, imi ifuk lmatch akini, les deux équipes n Médéa, i d-yeḍran i Médéa, lmend n wass wis 24, lmend n wass wis 24, tilɣuɣa n la Ligue 1, voilà. Donc, yenna-yak la commission akini, neɣ tasqamut akini, la commission de discipline, tenna-d belli le dossier mazal-it yefteḥ, ur d-texdim ara la décision, tenna-d belli dans l'attente, elle va recevoir la prochaine séance, ur neẓri lweqt ara d-tili la prochaine séance, balak ass n lexmis nniḍen i d-iteddun, anda ad tessemḥes i les arbitres akked les commissaires d les commissaires au match i d-iḥeḍren timlilit-akini, ɛla xaṭer Crif Mellal, mebla ccek, yinsisti surtout ɣef le huis clos qui n'a pas été respecté. Le huis clos iɛedda dans des conditions vraiment, ɛla ḥsab-is, dans des conditions inacceptables. Il a été violé, imi aṭas i ikecmen ar daxel le stade, u diɣenni le huis clos-yakini, aselway n Lmedya, normalement ur ikeččem ara le terrain, netta yekcem, u walan-t, u bla ccek belli filmin-t-id, u ṭṭfen-as-id ttṣawer. Donc il a violé les règles. Ayakini yewwi-as-id imahat la JSK d nettat ara irebḥen le match-akini. Ma tebɛen, ma llant les preuves-akini llant, ma yella banent-d les preuves-akini, ma yella la commission de discipline tbeggen-d ayakini d ṣṣeḥ, l'Olympique de Médéa ad texṣer le match-akini, JSK ara t-yawin. Donc d wakini, d waki d asali amenzu neɣ principal i d-wwiɣ ass-akini. Ad d-iniɣ kan, nezmer ad d-nawi awal ladɣa ɣef la sortie n la FAF. La FAF txeddem-d un communiqué ɣef temsalt-akini, alors que ilaq normalement, ula d nettat, elle doit être réservée, xas yenna-d ayen yebɣu, yenna-t-id Crif Mellal, normalement, la FAF ur d-teqqar ara awal, la communiqué, la déclaration uselway-ines Zetchi, imi tamsalt ad tɛeddi en commission de discipline. Imi d-ssufɣen ulɣu la FAF, tenna-d kra n wawalen anda c'est des accusations graves, anda tenna-d, je cite le texte d acu i d-tenna, la FAF dénonce encore une fois ce genre d'attitude, thedder-d ɣef Crif Mellal, qui jette l'anathème sur des responsables, mais qui également cultive et entretient la suspicion ainsi que les conflits au sein de la famille du football. Lmeɛna-s dagi, c'est une accusation grave. C'est normalement, ula d nettat ilaq ad d-prouvi ayakini. Est-ce que wakini yenna-d, ma yenna-d lḥeqq, ad terjuḍ ad tɛeddi la commission de discipline, ma tufiḍ belli yetɛedda ayennat, yetɛedda lḥuquq-is, d wamek ad s-tiniḍ, ha-t-a ad tesɛeddiḍ, u ad tṭelbeḍ ayennat. Mi nnant-id akkagi, donc ça peut avoir des conséquences sur la commission de discipline. Ma walan akka le président de la FAF ad d-yeqqar awal am wakini, ça veut dire c'est en quelque sorte, ils peuvent être sous pression, ula d nutni ur ḥekmen ara akken bɣan. Ihi, takini, normalement, c'est une preuve i Crif Mellal bac ad tt-ibeggen lweqt ilaqen belli c'est une preuve à conviction belli il y a en quelque sorte, sɣur la FAF, ula d nettat tɛedda les réserves-ines, ilaq, doit être réservé vis-à-vis unnat. Yeɣleḍ Crif Mellal, ssiweḍ-it la commission de discipline, neɣ cetki ar la justice. D waki akka i leḥḥunt tlufa. Mais ma yella ad tt-accusiḍ ula d keččini d unnat, donc c'est match nul. Voilà, d waki bɣiɣ ad t-id-iniɣ, win yenna-d, wayeḍ yerra-d, ur yelli ara d acu ara d-yernu yiwen sennig n waya. Ihi, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ di lmezwir. Tura, ma tebɣam, ad d-nini kan, normalement tura le match i d-iteddun la JSK d win, amek i s-qqaren, n Red Star, ad twalim ihi ass n ssebt akini, ad twalim donc le 23, s lazekka, dinna di Paris, ad twalim le match n Red Star akked la JSK, bla ccek la JSK terzan ass-akini, bla ccek ur d-ssufɣen ara s wudem unṣib ar tura, ma yella rzan ar dinna. Lmuhim, dinna ad yili le match akini, ma tebɣam ad twalim, c'est l'occasion ou jamais ad temlilem la JSK, match gala. Donc, ad yili ass n ssebt akini, 23 meɣres 2019, à partir de 13h30, le stade Michel Hidalgo Saint-Gratien. Le prix à partir de 25 euros, ilaq ad tréservim la billetterie sɣur la fnac.com neɣ carrefour.fr neɣ francebillet.com. Dinna sur place ur tezmirem ad d-taɣem les billets. Donc, ad terzum l'accès la gare Aubonne par RER C ou ligne J et H Transilien, venir en transport en commun, éviter la venue en véhicule, bla ccek ulac imkan anda ara stationnim, donc axir ad tebɛem les conseils akini i wen-id-tefka l'affiche akini i d-yeffɣen sɣur srabes Royal Plaza, d netta qui présente akini, i d-iheggan timlilit akini. Bla ccek, avec ṣṣḥab la JSK. Donc, d wikini i d isallen imezwura i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ akkagi. Tzemrem tura ad tebdum ad d-tessawalem, en même temps nekk ad kemmleɣ ad d-ttakeɣ kra n lexbarat. Donc, walaɣ d akini le forum-inna, Dda Yeḥya, yenna-yi-d, oh, mon ami, sport, politique raciale contre la Kabylie depuis l'indépendance, merci. Bah, c'est un point de vue, mais non, xaṭi, je pense belli d les affaires i ixeddmen akk ayen akki i yerwin le football, parce que le football, c'est une grande affaire de sous. D idrimen-is aṭas, surtout ɣur-neɣ, ula anda nniḍen, au moins, c'est du grand spectacle. D akini, c'est du spectacle quelconque, mais il y a beaucoup de sous derrière et devant. Surfet-iyi, nniɣ-awen-d akkagi, devant, sufella d kullec truḥ d idrimen, c'est malheureux, mais c'est comme ça, le football ɣur-neɣ. Donc, ma tebɣam ad nkemmel kan ayen, donc, akken teẓram, les joueurs immigrés wwḍen ar dinna, Amaouche, Slama, Nait Mrabeṭ, rzan ar dinna ar Fransa déjà acḥal ayakini, imi ifuk lmatch-nni, azekka-nni imi ifuk lmatch, akked diɣen lmatch contre Lemdeyya, u diɣen l'entraîneur en chef Franck Dumas, akked le préparateur physique Rodolphe Duvernet, llan ula d nutni dinna di Fransa. L'équipe nniḍen akkit ara n-yerzun ad n-ddun ar dinna, mebla ccek, normalement ass-agi ara n-ruḥen neɣ azekka, ass-a neɣ azekka ara n-ruḥen ar dinna, ara n-awḍen ar Fransa, bac ad d-kkin di lmatch akini. Donc, d wiki i d isallen i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ ass-akini. Ma tebɣam kan, en attendant ma d-yessiwel wabɛaḍ neɣ ur ẓriɣ ara ma d-tessiwlem neɣ xaṭi, en attendant ma d-tessiwlem, il y a peut-être une annonce à caractère un peu culturel, neɣ ma nezmer ad s-nini akkagi, c'est un gala, un gala dinna d winnat, c'est une affiche i d-nufa di internet, ad wen-tt-id-nebḍu bac ad twalim, ça peut vous intéresser, ahat. Donc, il y a l'association franco-kabyle d'Ivry qui célèbre la journée internationale des droits de la femme. Donc, ara d-yekkin deg-s tlata inaẓuren akini i d-tettwalim d akini. Donc, Samir Alger la Blanche, Tafsut akked Murad Nnar. Wikini, llant d'autres surprises ɛla ḥsab l'affiche-agi i d-tettwalim akini. Ad d-tili ass n ssebt 23 ɣer 2019, à partir de 18 heures, i la salle Saint-Auguste, 30 rue Saint-Just, Ivry-sur-Seine, 94200, métro ligne 7, mairie d'Ivry. Infoline 06 51 33 60 24. Tzemrem ad terzum, ad tḥeḍrem lgala-yakini, anda ad tekksem kra, ad tessafsem ahat kra f iqerray-nwen, lxedma n luzin s axxam, d lɛali de temps à autre mbeɛd. Lxedma n luzin s axxam, d'accord, ussan nniḍen, mais ussan akka am ass n ssebt, tzemrem ad terzum akkagi, ad tficṭem cwiya d inaẓuren i aṭas i n-irezzun ar dinna ar Fransa ad xedmen ad xedmen des galas, xaṭer dagini tcudd mliḥ, yuɛer, u daɣen ula d lɣaci ur ttabaɛen ara aṭas tineggura-yakini. Ḥemmlen ad d-aɣen kan les CD, tiswiɛin d télécharger, télécharger tuɣac ifennanen, malheureusement, mačči d lfayda-nsen, mais akkagi i tleḥḥu, le piratage, neɣ les droits d'auteur, mazal-aɣ nekni nebɛed ɣef temsal-akini. Donc, tzemrem, ihi, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad ttṛajuɣ anwa amezwaru ad d-issiwlen, atan ulac. Ba, ttwaliɣ dagini le forum, Yidir JSK, vive JSK. Dda Yeḥya, zeɛma, tu connais pas cette politique sportive. Merci, Rebbi ad k-ibarek. Dda Yeḥya, kečč le point de vue-inek, nekk le point de vue-inu. Ḥsen Ayt Yidir, yenna-d vive JSK, vive Monsieur Mellal, bien sûr, c'est bien. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ulac ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini, ara d-twalim akk d kra n lmusiqa dagini, seg Tizi Uzzu, lmusiqa n YouTube. Voilà. Tanemmirt, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen akka ciṭuḥ. Ad d-smektiɣ kan, tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, 0772 13 88 88. Tzemrem ad d-tessiwlem en appel vidéo neɣ en appel, amek i s-qqaren, kan akka n tilifun, ulac fell-as, d acu ilaq ad weznen lehdur, ilaq kul yiwen ad d-yini tilufa s tin leɛqel u xlaṣ, hadi hiya. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tekkim ass-akini, bla ccek kunwi txeddmem dinna ass-akini, donc, d wid d-issawḍen cwiya ɛyan, fehmeɣ-ken, kunwi walaɣ l'audience surtout tettili ass n ssebt d wass n lḥedd, parce que c'est les jours fériés ɣur-wen, donc le week-end, voilà. Donc, cawini, nettkemmil, en attendant ad d-tessiwlem, en attendant ad d-tessiwlem ar dakini, wa d-tawim awal ɣef temsalt-agi n Crif Mellal akked la FAF, akked diɣen tzemrem ad d-tawim ɣef les marches-agi i d-yettilin daki di tmurt. Ad iniɣ kan diɣen ass n 23 meɣres akkin daki di Tizi Uzzu, ad yili yiwen n rassemblement les artistes, les artistes akken ad d-ikkin deg umussu-akini unadi ubeddel leḥkem n tmurt, amek ara yelḥu ar zdat. Donc, ad yili un rassemblement d'artistes ɛla ḥsab akken ad d-yeffeɣ di ttawil umi qqaren les réseaux sociaux. Yeffeɣ-d diɣen yiwen n wulɣu sɣur l'Union de Wilaya, l'UGTA, yebɣan ad d-ssufeɣ ixeddamen merra akked les retraités ass n 25 meɣres akini daki di temdint n Tizi Uzzu. Ur neẓri ma d-rzun lɣaci aṭas, ladɣa imi neẓra imahat l'UGTA gar wid, imḍebber-is amezwaru, gar wid iwfi, wid yelḥan acḥal ayakini, kkaten-d deg-s aṭas. Donc, ur neẓri ara ma yella l'appel-agi s'il va être suivi neɣ xaṭi. Donc, un appel de l'Union de Wilaya, l'UGTA, bac akkenni ad xedmen yiwet tikli ixeddamen akked les retraités dakini di temdint n Tizi Uzzu. Nettkemmil. Ass-agi d ageffur, d ageffur s waṭas dagi di temdint n Tizi Uzzu, u mebla ccek ula d azekka ad ikemmel ugeffur-agi-nni. Azekka d ass n lǧemɛa, i tikkelt nniḍen, mebla ccek ad ffɣen aṭas n yimdanen bac ad d-ikken i tikli nniḍen, tikli nniḍen yettezzin akken d-nnan tikliwin uqbel, anda d-yeffeɣ ugdud azzayri iṭalaben bac ad tbeddel lḥala la gouvernance n tmurt, le système, bɣan ad yettwabeddel système-agi, xaṭer système-agi yeɣleq akk, yeɣleq tiwwura, tiwwura n ṭṭwafi ɣef lɣaci, akken ad lḥun, akken ad rebḥen, akken ad aẓen ar zdat, akken ad nuɣal am leǧnas nniḍen, d tamurt ad tleḥḥu, ad tebnu ɣef ṣṣeḥ, ad tebnu f izerfan, dans un état de droit, ayagi akk i t-id-ṭalaben lɣaci. Ncallah ad d-yaweḍ, ncallah ad s-neḥḍer akken ma nella, ussan anda tamurt i tura déjà akkagi, imi yeddukel ugdud azzayri, en majorité, l'extrême majorité, yeddukel deffir umussu-agi-nni ubeddel. Ncallah ad d-yawi lehna, ad d-yawi lxir i tmurt-nneɣ, ncallah ad tbeddel, axaṭer win daɣen surtout d ilemẓiyen i d-yettawḍen ar lxedma ur ttafen ara lxedma, d llant les catégories sociales diɣen i yenḍerren, ur ufant ara amek ara ɛicent akken iwata. Donc, nettmenni ad ibeddel akk wayakini, ad d-yefk Rebbi irgazen ara iqeɛden tamurt-agi. Nettkemmil, nettraǧu wara d-issiwlen, ur ẓriɣ ara ma yebluki neɣ d acu ḥaǧa d acu tessawḍem ara d aɣ-yessiwlem. Nekni nefteḥ ttawil dihina, ma tebɣam ad d-tessiwlem, nefteḥ ttawil bac ad d-tessiwlem. Ttṣawṛa-kini tettwalim, ttṣawṛa les marches i d-yeḍran ussan-agi iɛeddan, dagi di temdint n Tizi Uzzu. Ad d-nesmekti kan Učči, aleɛɛab Učči i d-tettwalim akka, ar tama-s yella Docteur Jajwa, yexdem l'opération ussan-akini, u mebla ccek ass-agi neɣ azekka ad yebdu, amek i s-qqaren, la rééducation, yexdem l'opération di tgecrirt-is, le genou, ɛla ḥsab imejjayen-akini i t-yettabaɛen, yezmer ad d-yuɣal ar lɛeb akka 6 cchur ar 7 cchur, lmeɛna-s la saison-akini tfuk complètement. Voilà. Allô ? Allô ? Allô ? Allô ? Allô, lɛeslama. Selmek. Hada, ça va ? Ça va, lḥemdullah. Anwa i d-yessawalen? Yiwen d Lmulud seg At Zmenzer. Anwa? Mulud. Mulud At Zmenzer. Oui, Lmulud. D acu ara d-tiniḍ? D acu ara d-tiniḍ? Bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef lmatch-nni, akk les problèmes-nni, lmatch-nni akk n Lemdeyya, JSK. Yak, lewhayem, chaque ma tleɛɛeb JSK, ilaq ad s-d-krayen, fket-as la penalty. Oui. Oui, oui, oui. Voilà. Oui, oui, d ṣṣeḥ. Chaque année, Rebbi, chaque ma nruḥ tura kan déplacer aniwa nniḍen, ttaɣen les arbitres, après wala Lemdeyya, as-iqqar d lekdeb, akka. D'une part, tesɛiḍ lḥeqq, d'une part, diɣen, il faut trouver des preuves, neɣ xaṭi? Ah, tura acu n iẓran ṣṣeḥ? Ih, tura, ṣṣeḥ yuɛer ad t-id-tafeḍ, leḥwayeǧ-agi teẓriḍ amek i leḥḥunt. Ana, ṣṣeḥ ma neẓra-t, ɛla kulli ḥal, les vidéos kan, asmuqel, nǧer, Crif Miranik, ṣṣeḥ ulac wi t-iẓran, neɣ d ṣṣeḥ? Ih, yezmer lḥal llant, yezmer lḥal yella waya. Ih, tant que télévision, ara lmatch, yuɛer cwiya bac ad teẓreḍ. Yuɛer bac ad teṭṭfeḍ la preuve. Mais les séquences-nni ṭṭfen akkenni, iban-d belli iban-d belli le penalty, il est vraiment imaginaire, hein, c'est une réalité. Nekk walaɣ-t, je suis convaincu belli c'est un penalty imaginaire. Voilà. Twala. Akka d-ifk Rebbi ayen yelhan, neɣ xaṭi? Ncallah, ncallah, il faut pas perdre espoir. Ncallah ad tbeddel ar zdat akk leḥwayeǧ akk ur d-ttilint ara. Ncallah ad ibeddel, ncallah ad iseggem ubalu-agi akk. Ncallah ad ibeddel, atan tamurt akk i tneḍmeɛ ad tbeddel, ula d lbalu ilaq ad ibeddel. Voilà. Ncallah. Ad d-ifk Rebbi ayen yelhan. Ad k-ǧǧeɣ a Dda Belqasem di lehna. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Mulud i d-issawlen Bni Zmanzer, yak? Ba, xyar nnas, tanemmirt-ik a Mulud. Merci. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a xuya Belqasem. Aya, beslama. Merci, Mulud i d-issawlen Bni Zmanzer, tanemmirt-ik. Wa d kunwi tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tinim awal-nwen ɣef wayen akka i d-iḍerrun merra. Aql-aɣ yid-wen dakini, arma d 10, tzemrem ad d-tessiwlem ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. D yiwet n tedwilt iwumi isemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Di lexbarat i d-yeffɣen sɣur la JSK ass-akini, donc l'équipe n la JSK ass-akini i theggi iman-is bac ad truḥ, donc azekka theggi iman-is terza ar Lezzayer, bac azekka ara n-rekben ileɛɛaben ara d-iḥeḍren match gala dinna di le stade Michel Hidalgo face au Red Star. Donc ass-akini, donc azekka ara n-rekben l'avion, c'est un avion, amek i s-qqaren, la compagnie, mačči d Air Algérie, mačči d Net, c'est une compagnie, qqaren-as ASL Airlines France, ASL Airlines France, donc d tiki ara ten-yawin, wa ara ten-id-yerren ileɛɛaben n la JSK d wid ara yeddun yid-sen. Donc ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen sɣur la JSK, Tizi Bouɛli akked Belqasmi, Belqasmi teẓram yeblisi, atan yebda la rééducation, ula d nutni ad d-ikkin i lvoyage-agi, ad n-rzun ar dinna, ar Fransa, akken ad ḥeḍren timlilit-akini. Lexbarat nniḍen i d-iffɣen sɣur la JSK qqaren-d akkenni ad tili dinna di Fransa une vente dédicace des maillots officiels n la JSK, donc tzemrem ad terzum ar dinna akken ad d-taɣem, xas ur teḥḍirem ara peut-être match ma yella yeččur le stade, tzemrem au moins ad d-taɣem, puisque ad d-taɣem akka des souvenirs n la JSK, une vente dédicace des maillots officiels du club de Marc Macron. Donc, il est prévu dinna, en marge du match akini amical. Donc, il y aura un stand aménagé avec le stade. Donc tzemrem ad terzum ar dinna bac ad d-taɣem les souvenirs n la JSK. Gar isallen i d-iffɣen sɣur la JSK dima ass-akini, nnan-d akkenni les membres du staff médical n la JSK atnad ar tama n uleɛɛab-nni n Nigeria, amek i s-qqaren, Uche Nwafor. Donc ad yebdu la rééducation le 26 mars ara yebdu la rééducation, u ncallah ad d-yuɣal mbeɛd, ad yuɣal ar lleɛb, mbeɛd ad d-nawi akk ttṣawra-kini, am i d-ffɣent akkagi, i d-ffɣent les informations akka tineggura. Azekka ad tent-id-nawi s ttṣawar akka tent-id-tefka la JSK. Ad d-nernu kan ad d-nini ass-akini tebda la prospection des jeunes talents, donc au niveau de la wilaya n Tizi Ouzou, pour la catégorie des U15, U15, donc la zone i teɛna temsalt-akini d Mɛatqa, Buɣni, Draɛ Lmizan, Tizi Ɣennif, Wadia, Wasif, et la zone 2, composée de daïra de Ɛin Lḥemmam, Larebɛa n At Yiraten, At Yenni, Iferḥun, Mikla. Donc tebda, lmuhim, ass-akini tebda, azekka ad nuɣal s ttfaṣil ɣef temsalt-akini, amek ara s-teddu ar zdat. Tzemrem ad terzum ar le site toutizi.com, ad d-tafem akk la programmation, amek i tt-id-tessufeɣ la JSK. Donc ad twalim ar wanda i tzemrem ad tawim mmi-twen, neɣ ad d-tḥeḍrem, neɣ ad d-twalim, voilà. Donc d waki kan i d lexbarat tineggura i d-iffɣen sɣur la JSK. Tzemrem ad terzum ar le site toutizi.com, toutizi.com, anda ad d-twalim lexbarat s ttfaṣil i d-nettawi, seg ar azekka ṣṣbeḥ ad ten-id-nheggi akkit, ad twalim ayakini. Nettkemmil, en attendant ad taweḍ d 10, nna-yas ad d-nawi ssaɛa yid-wen, tasaɛet ass-agi yid-wen. Ad nettkemmil, ihi, ad nkemmel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. D yiwet tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. D yiwet tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, Leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id, ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessawlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Nesmekta kan le prochain match officiel n la JSK ara d-yilin contre DRB Tajennant, ad yili ass umezwaru n yebrir, donc le 1er avril, et ce n'est pas un poisson d'avril. Donc, ad teḍul JSK ur tt-nettwali ara dakini, akka, ur neẓri ara i lweqt ara ɣ-id-yuɣal ar dakini, bac ad nwali la JSK. Donc, le prochain match officiel n la JSK, c'est le 1er avril i d-iteddun contre DRB Tajennant à l'extérieur. Voilà. Nettkemmil, nettraǧu ad d-siwlem, mazal 8 dqayeq, wi bɣan ad d-isiwel, mulac, ad wen-nini ɛla xir. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. Yiwet n tedwilt iwumi isemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-d-tessawlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Voilà kan, uqbel ad nfareq, ad wen-iniɣ kan, azekka, ncallah, ad ilint les marches diɣen dagi di tmurt n Lezzayer, akken ara tili dagini di temdint n Tizi Wezzu, ɛla ḥsab kra n yisallen i d-itteffɣen di les réseaux sociaux. Aṭas n lɣaci i yebdan ttawḍen ar Lezzayer ass-akini, bɣan ad awḍen zik, wa ad iẓur imawlan, wa ad iẓur leḥbab, en même temps ad d-yekki i la marche, xas akken yezmer lḥal ad yili ugeffur, meɛna imdanen bɣan ad d-beggnen ul-nsen, ḥemmlen tamurt-nsen, ḥemmlen, bɣan ad bedden ɣur-s, wa tt-bedden, ncallah, s lehna, kullec, ncallah, ad iɛeddi s lehna, ad iɛeddi akken iwata, akken ilaq, ncallah, ad tkemmel akka la jeunesse algérienne akked wid akk i iḥemmlen tamurt-akini, ad kemmlen akka, xas la protestation tleḥḥu silmiya, silmiya, akken d-qqaren, pacifique, pacifique, ncallah ad tkemmel akkagi, ayama qqel kullec ad yuɣal ɣer umkan-is i tmurt-nneɣ, wa tqeɛɛed. Wid dagi Tizi Wezzu, mebla ccek ad d-rzun aṭas n yimdanen ar dagini, ncallah kullec ad iɛeddi akken iwata, ur yettili ara, ncallah, mkul ma ara d-mlilen Yizzayriyen, ad tiǧhid tagmat, ad tiǧhid lemɛawna n way gar-asen, wa ad qablen cceddat i d-iɣellin ɣef tmurt-nneɣ s tin n leɛqel, s tin n lehna. D wagi bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ uqbel ad ken-ǧǧeɣ, ad wen-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilt nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.